Itaalia alpides on küll ilus sõita, aga alla pidime me sealt ju ka ükskord tulema. Ja peagi selgus, et allaminek pole üles rassimisest sugugi lihtsam. Ja nüüd enam pole. Muidu on kõik jõle hästi. Ja mägede sõita on tore. Aga Aivar Kant oskas ära kaotada tagumised pidurid sinna selle mäe taha. Nii et ma ei teagi, mis saab. No, pidurid iseenesest kadusid ära. Ühe järsu nuka peal avastasin, et ei ole neid. Mis sa vahepeal tegid siis, kui polnud pidureid? Jalad maas. Siis panin karvad maha ja tegin niimoodi. Kuidas sa tegid? Õnneks siin on tsiklimehi nagu putru. Ja vaevalt, et me siin hätta jääme. Eks see ole tavaliselt ikka nii, et üks häda tuleb teise otsa. Pidurid saime küll tagasi, aga mägedes turnimisest läks meil kõht nii tühjaks, et Itaalia territooriumile jõudes ei pidanud me enam vastu. Hakkasime nüüd lugema, millega tegemist on selgus, et Kaire laenas need õunad kohaliku karabinieri hoovist praegu. Hakkame ruttu riidesse panema enne, kui paugud käima hakkavad. Keeled suhu ja Euroopasse. Antud juhul on parem, kui ei oskaks lugeda, aga ei saaks aru sellest sõnast. Ma oleks palju rahulikum. Ühesõnaga siis õunaraksus käidi kohaliku korravalvuri hoovis. Õnneks oleks sellel seaduse silmal meie jälitamine aga üsna keeruline olnud, sest tee muutus järsku vot selliseks. Hakkab pihta. Kiire pilk navigatsiooniseadmele andis mõista, et otsesõitmist meil nii pea loota ei ole. Meie kui sellised tehnikahuvilised poisid vaatame ka kuulsat sellist autosaadet Top Gear ja nemad seal otsisid maailma kõige paremat teed, mis oleks kõige parem sõita. Ja nad valisid selleks parimaks teeks Stelvio Pass. Ja siin me nüüd siis oleme ja kohe siis lähme proovime, et kas see Top Geari mehed ajasid pada või on nende jutus tõsi taga. Oleme siin Alpide kõrgmäestikus, aga paistab, et mägedel selline rahustav toime, et siit taamalt võib näha, kuidas siis Ugri mehed äri ajavad tänapäeval. Eks rahustav kõne äripartnerile ja nii see asi käib. Ma saadan ühe venna sinna järgi, jah? Ja, ei ennem seda või kuskil hiljemalt 4, jah? Tundub, et asi oli hõredas õhus, sest me polnud ainsad, kes selle koha peal sirakil olid. Kokku 48 U-pöördega tee mitte ainult ei väsitanud ära, vaid ajas lõpuks ka kopsu üle maksa. Või oli see nüüd vastupidi? Joo, siia saatesse me sureme ka, kurat! Ja kohe järgmisel hetkel tundsin tõsist häbi, sest mõnede jaoks polnud ka jalgrattaga püstloodis üles sõitmine mitte midagi erilist. Seega otsustasin ka mina oma meelsust muuta. Et mis ma oskan öelda, tegime nüüd need 48 U-pööret ära, vaadates seda vaatepilti siin. Tead, praegugi veel käed verisevad. See on, kui keegi tahab midagi head teha või sõitmist nautida, siis siin Stelvios saab seda teha täiega. Ja meie tegime selle läbi, nüüd vaatame, kuidas me siit mäe otsast hakkame alla saama. Mul on nii sitt olla, et ma ei oska muud küsida, kui et mis tunne on.
ega see rõhu muutus nagu kerge ei ole jah, et kui 1000, palju me siis üles tulime, siis 1700 meetrit või? 1000 pealt alustasime ja 2700 peale jõudsime, nii et annab ikka kõrvus tunda ja peas ka natukene. Ja see keerutamine ka muidugi 48 UA-sa, nii et noh. Ja ma ei saa aru, mismoodi need ratturid siin üldse vastu peavad. Paneb siin reipa sammuga, nagu poleks tuld kuhugi 1700 meetrit üles poole. Tule taevas appi. Ja ise ei saa Tabasaru mäestki üles. Vanad väntavad siit nagu muu seas. Viskavad siit viluga üles, pole häda midagi. Aga oli ka, mille nimel vändata. Paarisaja meetri kaugusel anti korralik kõhutäis süüa. And long sausage. Thank you. Ordinary beer, not spicy. Okay. Mis sa said? Sellise pika Itaalia vorsti. Sina said pika vorsti. Jaa, aga ütleme nii, et Eesti vorstid on pikemad kui Itaalia vorstid. Aga hea, siuke ilus võileib tehti meile siin. Mõnus. Šaiskukel. Nice girl. Thank you. Next. Samas tundus, et hõre õhk oli imelikult mõjunud ka kohalikele tsiklistidele, mis siis veel meist endist rääkida. Mingil hetkel arvasime, et hõre õhk on meie silmanägemisega trikitama hakanud, aga tõepoolest, see registrimärk on välja antud Kanadas, Ontarios ja see tsikkel seisis keset Itaalia Alpe. We're traveling for 1 year. 1 year. 1 year. But Today's 1 month. first month. First month. Okay. And where are you going now? We're going to go to Austria. We're going to go to Czech Republic. We're going to go to Poland. Okay. We're going to go to Romania, Turkey. Mees oli Kanadas oma tsikli ja iseenda lennuki peale pannud ja Euroopasse tulnud. Lubas ka Eestist läbi sõita. Et ta meie kodumaast juba meki suhu saaks, kinkisime rändurile mõned suveniirid ja asutasime ka ennast taas mäest alla laskuma. Pikalt meil seda muidugi teha ei õnnestunud. Ei ole pidureid või? Ei ole pidureid või? Ei ole jah. Pidureid jälle netu. Iseenesele märgamatult on nad kadunud. No aga asi peab huvitav olema. Asi peab huvitav olema. Esimese rattaga ei taha siin kruusa peal pidurdada majast alla minnes, aga muidu pole hullu midagi. Jah, ja läkski nagu kruusaks ka veel kätte ära lisaks. Nagu oleks see tee veel liiga lihtne olnud. Jah. Munamägi on vist küll ise tehtud nende mägede kõrval. Käepärastest vahenditest. Jah, kokku hoitud materjalid arvel on vist küngas kokku lükatud. Alpid on ka selles mõttes vahva piirkond, et kunagi sa ei teadnud, millises riigis sa parasjagu asud. Praegu näiteks oleme täiesti kogemata kombel ka Šveitsi territooriumile sattunud. Kindel lähemalt, et sellist ei unusta taskus. Šveits oli küll tore riik, aga meil oli vaja ju ikka Itaaliasse jääda. Ainus tee, mis sinna viis, läks läbi tunneli, mis olnuks justkui alles eile käsitsi mäe sisse raiutud. Kohe tunnelist väljudes sattusime võimsa tammi peale, mis niigi ülevat meeleolu veelgi võimendas.
Itaalia väikestele alpikülakestele ei ole võõrad liiklusummikud. Õnneks oli ristmikul liiklust reguleerimas karabinjeer, kui aga ka temale selgeks sai, et olukord on täiesti lootusetu, arvas ta paremaks sündmuskohalt varvast lasta. Vaatamata sellele, et korrakaitsjad tundusid seal vähekese nagu veidrad olema, tegi nende üsna tihe esinemistogedus meid siiski valvsaks. Läheks prooviks järgi, kuidas maitseb kohalik õlu Euroopa kõige kõrgemas õllepruulikojas. Siin me just praegu oleme. Mitte midagi me ei proovi. Kuuled või? Teeme ikka niimoodi asja selgeks, et me ei proovi mitte midagi, sest meil on täna veel vähemalt 100 vilti sõita. Me läheme lihtsalt vaatama seda asja. Ja võib-olla lihtsalt moe pärast toime kanne kokku ikkagi Euroopa kõige kõrgemal asub õlletehas, aga see mees siin kohe nuusutame ainult. No see on teine jutt, eks. Laseme natuke vahtu kaasa. Ega see Gruusia ei ole sul siin. Hea tujuga rooli. Jälle häda. Kes aga arvab, et Itaalias peale itaalia keele midagi muud ei räägita, siis see eksib küll rängalt. No tundub niiviisi, et siin Itaalias, kui minna kuskile majutusasutusse või siis mingisse teenindusasutusse, siis tasuks kõigepealt üle saali kõva häälega vene keeles hõigata, et ega siin ukrainlasi ei leidu, sest et juba teine kord me oleme lasknud sellise vea sisse, et oleme käte-jalgadega üritanud selgeks teha omast arust siis Itaalia inimesele, et mida me tahame, ketšupi, pitsat ja nii edasi ja pitsike krapatki ja hiljem alles, kui arve lugemiseks läheb, selgub, et tegemist on puhast verd Ukraina inimesega, kes on nõus rääkima meiega venasrahvaste keeles, nii et läks jälle nii nagu tavaliselt. Здесь я оказалась чисто случайно. У меня здесь мама вышла замуж. Это было 2 года назад. Я приехала в гости как порядочный ребенок навестить маму. И вот так вот осталась на 2 года. Ну, значит, большой привет эстонским украинцам, также украинцам, итальянцам и всем, всем хорошим людям. Вот. Motoreporter on muu hulgas vaatajateni toonud ka maailma rahvaste WC-kultuuri uudiseid. Itaalia variant on vot selline. See ongi võimalik ainult üksnes alla suruda peale istuda. Ja seejärel, kui sa püsti tõused, jah, automaatselt toimib. Täiesti funktsioneeriv süsteem. Rekkameestel on seal riigis aga kindla peale tualetid autosse sisse ehitatud, sest kui ikka juba SAT-televisioon toas on, siis ei pea reklaamipausi ajal kaugele minema. Nüüd oleme siis ketiõlitamises saavutanud ka sellise äärmise professionaalsuse. Kuidas siuke mõte tuli siis? No ilma argita sikliga peab kasutama inimharki ja saab niimoodi tõsta sikli üles ja saab keti jälle ilusti määritud ja saab jälle omajagu kilomeetreid edasi tulistada. No kui tihti tegelikult peab ühte ketti õlitama? No, tavaliselt öeldakse 500 kilomeetrit on selline rusikareegel. Ja nüüd tahangi küsida, et mitme 1000 kilomeetri tagant sul meelde tuleb, et seda tegema peaks? No aeg-ajalt ikka tuleb meelde ka. Väga tubli töö. Ja siit, head sõbrad, ärge kunagi võtke õppust asjades, mis meie teeme, need on kõik valesti tehtud. Kui te lähete pikale siklimatkale, siis tehke asju ikka täiesti vastupidises järjekorras, nagu meie teeme seda. Itaalias on kiirteed tasulised ka tsiklite jaoks. Ja seal samas kiirtee ääres trehvasime ka meesterahvast, kes nägi välja nagu hea kolleegi Olaf Suuderi vanem vend.
Sitsiilia seostub peale pitsa kindlasti ka sõnaühendiga Cosa Nostra. Maffiast on filmitööstus loonud üsna ühese pildi, aga juttude järgi olla olukord veel palju hullemgi, kui filmides näidatakse. Tavaturisti maffia ei tülita ja selle olemasolust ei saa esmapilgul arugi. Kohalikud inimesed väldivad sel teemal vestlemist ja rahvameelsusest on väga raske aru saada. Üldiselt ollakse siiski maffia vastu, aga liiga avalikult keegi seda tunnistada ei julge. Pealegi on 19. sajandi lõpus Palermo ümbruses tekkinud maffial Itaalia valitsuse üle väidetavalt väga suur kontroll ja mõjuvõim. See, et Sitsiilia siiamaani ei juleta tegelikult väga kõva häälega maffiast kui sellisest kõneleda, ei tähenda, et maffia vastu siin üldse võideldud ei oleks. Itaalia valitsus on teinud päris suuri jõupingutusi, et maffia purustada ja 80. aastate lõpus eelmisel sajandil pandi trellide taha tervelt 350 erinevat mafioosnikut ja nii-öelda tänu sellele vastutasuks siis tapeti siin Palermosse viival kiirteel 92. aastal üks kuulsamaid maffiakohtunikke Giovanni Falcone koos oma kaaslastega. Me lähme nüüd ühe olulise koha peale, ma ei julge kõva häälega selle sõna öelda, see on maffia. Me oleme Sitsiilias Palermos, Sitsiilia on maffia kodumaa, siin sellel teemal nalja ei tehta. Üks mees tegi, andis tunnistusi nende vastu kohtus. Kohe te näete, mismoodi ta praegu elama peab 24 tundi ööpäevas. Üritab kohvikut pidada kõige kiuste. Karabineerid on 24 tundi, valvavad tema pere julgeolekut. Aga ma ise arvan, et see ei aita. See oli ka ainus koht Palermos, kus midagi seoses nende nii-öelda ametiühingu meestega näha oli. Muidu tundus Palermo lihtsalt üks emotsionaalne Sitsiilia linn olema. Hoolimata sellest, et maffia sündis just Palermo lähistel, seostab laiem avalikkus seda hoopis ühe teise linnaga. Õhtu hämaruses ja Corleone linnakese sildi juurde jõudes on üsna selline, ütleme, kõhe tunne, kuigi arvatavasti ei ole selle kõheduse tekitaja mitte see, et see linn ise olekski selline natukese veidravõitu, vaid pigem on süüdi 70-ndatel vändatud Ristiisa nimeline film, kus Marlon Brando peaosa mängis ja mäletate küll seda Not Goodi. Üldiselt juhtus nüüd siuke lugu, et ugri mees ei karda ei tonti ega hunti, on nii või? Oota väheki, aga tagasi. Nüüd see Corleone tuleb. Ma arvan, et nüüd tuleb jah Don ise ja teeb Raivetile uut ja vana või? Siuke lugu juhtus. MacRaivet sai Corleone linna sildi küljest ühe tüki kätte, ma ei tea. Ma nüüd juba natukese kardan päriselt ka. Mina ei karda midagi, see on ju Raivet. Raiveti pärast pole mõtet karta. Jätame Kairi hoidma, ega nad talle ikka midagi ei tee. See on nii kuus. Paneme nüüd jooksuga poisid ennem kui Don tuleb. Ristiisa film on sellele paigale muidugi oma Don Corleonega tugevama maffia sildi külge kleepinud, kui asi ehk väärt on. Ja linnakese elanikud olla sellisest tähelepanust niivõrd väsinud, et tahtvad nüüd lausa linna nime vahetama hakata. Meie aga hakkasime tasapisi väsima mägiteedest. Nõmme mägi on ainult 12 rossa. Mis see on? Nõmme mägi pole mingi mägi ka ju. Ei olegi mägi.
Raivet, sul on teised püksid kaasas ikka? Ei ole. Aga tõmba kotist välja, sest kohe lased täis. Lihtsam on vist püksid üldse ära võtta. No, siis on terve tee täis ju. No mis siis, ma sõidan nagunii kõige taga ju. Huvitav on see, et niipea kui mäe otsa jõudsime, oli kohe vaja midagi jälle põske pista. Aga tundub, et täitsa mandel ju. Täitsa sööda mandel. Nii, kõik mandlid laksu nüüd. Oi, kui hea. Mamma mia. Mis see on? Mandel, õige mandel. Harilik Eesti mandel. Oota nüüd. See ei ole nii, et tuled siin kohe ja võtad kivi. Ootama pead järjekorras. Mandleid on siin palju, aga kive on vähe. Kui te tahate talle pikki juukseid, siis sööge mandleid. Poes on nad poole väiksemad. Mis nendega juhtub siin teeb? Super, jah. Nälga siin ei jää.